Hemmeңді салам, менің каналыма қош келдіңіз. Бұл мен, Енеде Мәхри. Мен бүгін сіздің білен шейлі бір темада күрлішесім келе. Мен, неме, ғидылары, бүдің түркмен ғидыламыда. Деген түркмен ғидылары да асла көп азиат юртларын адам, Африка юртларында да ғидылары берілен тервия хақында күрлішесім келе. Себе, бұл бір ғатты вадзик меселелің бейірім қадиян, еңі бүдің ен аталамады ұмумай бұд біз өзіміздім дажы шодатлар ақында кән пікір әдемді оқта ғидыламыда нәхіл тервия берейенмеді. Әлбетті ғиза тервия бермек ол бір ғатты неме шикатливы, такой тонкі бір темалан бейірі олым қиын реакциямы, чүнкі ғатты көп адам неме алашман үлерді адетіп білер, себе хер кімің доғырсы ба дейін ялы, кәвір адам ғид халқыны хас бір кірек сақласы елі өйінді, кәвір адамдар осы бірадырақ еркіндік бересі елі, менің өзім болия мене шейлі еркінірек өйді өсін, еңі оны да менің воспитаниямды, да менің тервиямды, да айдалы бір менің пікірімші, олым әпәжі менің пікірім, да ялғышлық көйверлі нерлер бар. Осан мен шодатлар хақында сіздің үлі күрлішесім мейлі әуі, сізді бірат пікірлендіресім мейлі әді. Алашманын білерсіңіз білем оқ, чүнкі бідің культурады еркін, тойс либерал адамнан, консервативн адам аз көпірек. Шо себепті сіздің белкі ғиыда тервия бермек идеяларыңыз, белкі бідің атавағыламыдың идеялары білен, ден болып білер, еңі мен сізді бірді адиятладасым мейлі. Біз 18-17 асырда яшамдық, біз 21 асырда яшығыз, осан дөуір үйткөе, дөуірі бап болмалы мұқадиян бұрадырақ, себәбі біздің көні асырдағы пікірлемізді білен, бұ дүнияң долындырып болмайын, себәбі біздің көні пікірлемізді хеч кім неме құлуамасмайын дейін ялырақ, да шо себәптің, шо тем хақында күрлішейін, неян бұрынжылық білен, шейлі дады немедесім мәлияда, бідің ғидылары күчіліктен мәрі, шағылықтан мәрі башланыян, бір ода тервия беріліе бойын егімек. Ен атаңа бойын егімелі, еолошыңа, әріңа бойын егімелі, өшіңа меңдаштатылар. Шо бойын егімек дейлен дад, мен ұмумы ол идеядан бірелі прем дол қаршам дәе, себәбі ен атаңа бойын егімек, ен әтмек әлбетті ұқуыдад. Чүнкі сен ен атаңа сыйлаян, сөйіян, ен атаңам саңа хит шатшан бір зиян ісілемейян, шо себәттен ен атаңа бойын егімек ұқаты қуыдад. Еңен шо еолошыңа бойын егімелі, там сөйігілені бойын егімелі, шоның айдан етмелі дейлен идеялар бар, ана шолар білен мен бір хилі ғиды ені верінің қызматкәрі етмек үшін өстіріялар. Чыным, ән аталар ғиды чағыларына доғылынна, айдалы Түркменстанда, даже Өзбекстанда, Хиндистанда, Африкада жөнялы, ғиды чағысы доғылынна, болы ішу доғылыннан мәрі келелерінде бір пікір шына бірда дедіп әрі вермел, шына бірда дұрмыша түшкармалы. Окей, дейерсіңіз ол бір ән атаның парды дейерсіңіз, шон етмел дейерсіңіз ән аты. Болия, оның үлі проблемам ек, болия пардымышын, етмел дадымышын. Окей, еңі, менің проблемам нәмі, шо ғиздың, ғиз чағаңы күчіліктен ені верің қызматкәрі едіп етіштірмек менің проблемам. Олым нәмеден башланя. Енді оғыл чаға әлбетті машғалады, есасам түркмен машғаладыларында бір хил хас ұлы қормат қойылыян білем ол қас қоғы сәреділі ә, мен шоңға меңдешірек немелер білем ол. Бідің машғалада әмімді ден болық, ғиды олын тапауды болмады, әмімді ден сәреділі де, еңі шейлірі консервативнірі ерлерді машғалады көплінш оғылын чағаны бір хилі. Неме, хасы ләлік сіреттелер, да, осан, меселем, Клеонкан башында дадында отырын олса да, адынет, машғылы болып, нахари отырын олсан, бірден әлкі оғылан чағаның, тойыз оғылының чемчесі, енесі ек олса, шоңы одат әжесі ғидын айдар. Ғидын бар, неме, жиыңы чемче кетірдер, яды доғының чемче кетірдер. Осан, ана шолым, білеңіз, бір көрәймі, бір мелычі алды аттыр шо, еңі шо мелычі дә. Себәбі, ем шо яштан, белкі шо ғиджағадың яшы 6-7 яшындадыр, белкі оның оғылын жүгісінің яшы 8-9 яшындадыр, білем оқта. Еңі шо оғылын жүгісі, я оғылын доғыны, нәм үшін өзі қалып шо чемчесін кетіріп білен оқ, меселем. Нәм үшін шоны хүкман ғиды бұрмалы, нәм үшін аялды оғынны бұрмалы шоның, шо барып шоңы чемче кетірер әлі. Ана шонялық ерлерді де ұжы кичіліктен шейлі бір хилі воспитания беріле де, біздің түркмен ғидылары шейдіп еркегі еммедады кетіріп бір хилі бойын еғіп ағдына тұтмалы.
Ана мен шол неме билен шол понимание ул алалашам ок абсолютно. Осон еткинчек яшта да шоньялык. Инни мен меселем айталы өз неме өзүмдө да шейле ситуация болду да. Качандан өсүп келеңа еткинчек яшы эттең зат эттең уже оолонорум сага сөйлетип башлаялар уже үйүңө элен мыйхмандар там дайдылар чели сөйлетип башлаяп ха буга кыйдыгуу экен там белки оолума болор я белки неме невеста өкмүндө сөйлетиялар да уже сага шондо неме сенин уборка этишиңе ишеңирлиңе енелиңе сөйлетилия мен оны түшүнем элбетте хер кимем го хозяйка силендир үйүндө ёне енеде шо жерде да бар эн аталарың өзү бир хили ушу кыйдылары енеде шол неме кулдук воспитаниясыны келесине куяалар түшүнеңиз чүнкү шо затлар мага да дейилди меселем эгер мен бир заты эдесим келмедик бакты билем ок там билем уборка эдесим келмеди меселем үйдө да я ене бир ушошоу настроениям болмоду ошону эдесим келмеди да ошону эжем зат айтяды меселем вай сени эч ким алмаз деп биле сени эч ким ар алмаз дия шоняла курун осон папам айтяды меселем ай сенем бир оглуңун ичин якырсың дия я да кайненең ичин якырсың деп шоня затлар диятылар менем якчак диядым якчак этчекке диядым то есть мен эн атам менен неме отношениям катыгуй мен олор элбетте яман сөйянен ошо убакыт неме неме узат диядым да менде шейле бир узат бады хемиши неме неме десем анархизм ялы бир зат бады мен бир азыраак неме культура каршам культура каршы десем кам короче ошол узатлыга куллуга каршыдым да хемиши чүнкү мен көп китап окуядым осон ошо китаплардан затлардан эм шейле акылымы алыптым да мен эч кимдин кулу болжокке деп себеби куллук этмек мен менин биринин кулу болмок это мен онун үчүн догулмадым менинчи менин пикиримче мен дүйнөнү кугуп жаратмак үчүн догулдум да бир азыр бир дүйнө бир пайда кетирмек үчүн догулдум эне биринин ыйын сүпүрмөк үчүн догулмадым чүнкү осон шоняалы диядилер да осо ошол атлар хакында да яңы якында шойле пикирленип неметтиядым да ха ядыма түшө үйдөкүлөрү неме этчекке неметчекке дияним осон ошо дөгүрлөрүм мен айтядым как эн атама да мен турмушка чыкчакке диядым себеби олорум ай нем үчүн ана чыкырсың эне деп менем жок мен чыкчакке диядым нем үчүн себеби даш төгөрөгүм көрүядым нахили аял кыйдылар относиться этилеанына элбетте шейле параларым бады бир неме эркеги аялына коу сөйредип зат эдип бир коу отношение эткендер бады жөн эмме көп көрүн жерлемде бир хили диңе азап диңе кыйынчылык бир хили кулдук көрүядым да хер ким жолдошунун арына кызмат этия нахарын там неметия кетирия онун чайын демлея эшигин жууя кулуял болуп иштея онун неме боюн эгип бара осон арым болсо отурондур телевизордун өңүндө карынын ашап осон мага керекми шоньял турмуш эмне үчүн мен гүлялык озат турмушум жашап билеэн да өзүм казананмы казаньян алынмы алиян меселем да шоньялык турмуш истеядым хемиши осон хемиши да ошо тараптан мен катты анархистмин үйдө истем ок этчекке диядым көп немесинде то есть мен конечно үйдө эдем октум да этиядым элбетте себеби эн атаңа жок деп болон ок да жөн шоньялы күрүн этиядилер ушу жених барады да вот сени алмазлар енетмедилер дегендерде менин какыным тут диады себеби неадип какының тутмасын качанда сени бир кулук бир куллуга таярланган ял да сени уборка этмеген эметтиялар өгүрөтиялар нахар иширмеген эметтиялар да бир эне биринин кулу болмок үчүн таярлаялар сени осон ошо затлары менин кахарым элиады осон мен дижек болуян дадым сиз өз кыйдылыңыз шоньялык деп жетиштирмең бир биринин кулу этмек үчүн жетиштирмең кыйдың үй сүпүрүп билмеги нахар эдип билмеги энеси айып зат да окуу зат эстин чүнкү өзүнө бир неме болор да неме бир бейтарап болор өзүнө да независимость это хорошо жөне эне биринин кулу болмок үчүн этмесин ошо затлар истеп эстин этчек затына осон ошо себептен эм эне да бир озат ошо затлар эм эне да бейнисине куюлуя шейле затлар типа сен жолдошуңу диңлемели ариңи диңлемели эмиши деп жок диңлемели да мен ошонун эле алалашам ок сен ариңи диңлемели качанда сенин ариң акыллы адам болсо акыллы бейнили кого адам болсо ооба диңлесең боле эгер ошонун меселем маслахатлары коо болсо пайдалуу болсо да бир билем ок бир ха ушул адам аяман акыллуу шиң дийен да да доогуру деп билжек адамың болсо диңлемели мен ого совсем каршы да жөне бывает такой немелер да мушлар которые идиоты вот реально такой идиотың бир идиоты осон сен ошого эмне үчүн диңлежек качанда ул идиотизм бир зат күрлөсө
да? Меселем, мен сізді просто простой меселем айтқанна, кәбір еркеклер ба, өз одат, меселем, өйінде пұл етен оқ мұда, деден оқ мұда, дашар юрда, енді сіз өзіңізді білеңді, біздің түркменіміз дашар юрда да, түркменіміз дашар юрда да, да қазанжа еткелер да, там, Түркия дейді, ене дейді, іші да. Осын айдалыны Түркменстанны, егер өйінде, кән пұл ек болса, қазанч ек болса, дат ек болса, кәбір еркеклер өзлер гітмен аялар, нұраттиялар ішлемеге. Нәм үшін білем оқ, может, ялтадырлар, может, қорқкендірлар, я не знаю, ене именно аялар, нұраттиялар. Менің үшін шолым бір тупизм бір да. Сен нәм үшін қачанды өзің еркек адам, өйіңі еклемелі валтың, сен нәм үшін аялың нұраттиям да, дашар юрда. Осын аяларам қайттиялар оларың ішлемеге. Осын шоны нәмем үшін, апәжі әріні діңлея, шоның диеніне етке. Осын ене де шо ерде Түркменстанды отырып, қарныға шау отырын ерінен, ене Түркиядағы аялына приказа мерен олы, сен о нет, мінет, дат деп шоң ялы. То есть, нерде хан шо ерде бір ақылы оға, менің пікірімші ақылы оқ, себе ақылы адам бейдіп бара аялын ішлетме, аялыны кесек юрды гидіріп одад етме, өзі күдер ең аялыны гидірме. Шоң ялы бір ақмақлар ба да, яда ене ба шейлі немелер, меселем, егер чағасына дадына бір неме олса, нәм бір возможность олса да, бір дашар юртта да, оқыма, там чағасының білем оқ, бір ағасы олса да, айсы олса, енесі олса да, келшін оқыдылы да, деп шей дей отырса, қиыз чағасыны и вермеджек боланнар, я дейме олон чағасыны и вересі келмейаннар, йоғы, отырсын шерді, тип оқымасынан борлы, деп шей дей отырыннар, опять же, әжесі уродасы келе, меселем да, қақасы осы уродасы келен оқ. Әне шоннялы ерлерді, қақасыны діңлемелі дәл. Егер сіздің шоннялық еллішіңіз әріңіз ба олса, сіздің әріңіз тупой. Себе, нәм үшін тупой, әдір мен дашыларлар бұрты бұр түркмәндір, мұн ештендір. Нәм үшін тупой. Себе, қатшанда сенің өз чағаң шоннялық бір возможности болса, оқуы ұйдады, неметіне возможности болса, менің пікірімші, шо возможности алмалы да бегеніп чағаң оқуы ұратмалы. Қиыз болсын, оғлон болсын, тапауды, йоқ, ені оны қоражық болып, қапталында тұрып, ол білем оқ, қор олмажық болса, бір терсі іші етжек болса, Түркменстанды отырып өмедір сенің чағаң. Осын, я бір ажалы етіп, өлжек болса, Түркменстанды да өлір, орда шары ұрдағы дәнімен өлмейар ол, как бі. Түшінеңіз, дәмі? То есть, шоңялы моментлер бада, қатшанда аялларың, шол еллішілерінің бір самсық решен еткен ерлері бада. Ана шо ерлерді шолыр одад әрлеріні діңлемелі дәлі бар, өз доғыры дей пасав еткен дадын етмелі. Себебі аяллары хич ілі бір хилі, хеммейші бір асырлар бойынша хич көгін етілен оқта, хич кім көгін етен оқ аялығыдары. Нәмім үшін біз слабы пол олым үшін, слабы пол әті қағда неме ерің полы слабы олында слабы пол олы. Аяллар қаты күшлі пол, пол, күшлі джинс. Себебі нәм үшін күшлі джинс, сіз білеңіз ма, қиыз, аял қиыз олмақ нәхілі күйін шудырмышты. Ене де шул немәні, ене біз көтіріп білес, дұрмышың ағырлығыны. Бірінжіліктен, бізің бар, аял қиыз олып дауылыңды бір физически чеккен, әжірін кен. Айды бір едік, мешінен елі, енет, осын, оғата ерве темейрін ағыр, тоже. Беденің үтгі, әдәдет, плюс патом немәң ба, чаға дауымалы, оңын бір әжір ғат қиын. Оны адам өліп-өліп шейдіп чағады адам доуып бары, ервет физически үткішмелерден кетчен. Оннан соң ене де неме мұна мұрсқой мир дейалар да, такой неме еркеклерің дүниясында яшама қаты қиын аялмашығыл үшін. Карьера ойынша, ене бойынша да өсмек қиын. Даже шы западны американски немелерді де, компанияларда да, метелем аяларлы еркеклері ден айлық төлінен оқ. Аялар еркеклерден 30% ад айлық алиялар. Нәм үшін? Себебі аяллары көгін етен оқ немелерің, еркеклерің бұе қағы хеме ерді шоңа дискриминация кеттеді. Осын аяллар хемейші өз правасы жүндің өсе өші кетірмелі. Осын ене де бір датты көп еркеклер аяллары бір хейлі тұпой өрия, еңіл өрия, тұпой өрия, бір немесіз өрия, ұсынат өрия да. Осын шоңалы көрібен бір хейлі аяллар юқордан сереттелер еркеклер, аялларын песті, такая дурочка, да, такая дурочка, хештат білен, ок, короче, мен өзім қоу білен, оң үшін нәмі қоу. Шоңа, оң өдім неме дейлі, инглисше оңа mansplaining дейлі, mansplaining дейме, man explaining дейін мани дейді, еркегін саңа дүшіндіруші, еркек болып дүшіндіруші. То есть, неме да, саңа бірдат дүшіндіруінді, сен тұпайы дура,
мен осы ақылы еркек, шо себептен мен сенен қоу түшінген дейіп, саңа бір 5 яшыл шағы аялы бір зады түшіндірсе, ана шоңа мәнсплейнинг дейілі. Шо нялы немедім, шо нялы атлардан біз аялы ғилар дұрмышты кетші отырс, ене де шо затлары біз көтері отырс. Шоң үшін бар, сіз бір өт шағылыңызды, шо нялы бір воспитание бермеджек болың, бір қиз шағылыңыз бар, бір еркен, я ене бір кесекі машаланың құлы болмасын. Удрумыша да да чыканда да вара бір білемок, бір ғайын ері білі ұршып бөрмегіні енесін ісләмок, әлбетті ол еңіне бір өзіне бір уважайыне, солсын бірадырақ. Себәбі шол кичіліктен ақылына келесіне құйон датларыңыз, ұл олың соңым әлкі аялғыйлар әфект әтті. Себәбі олар еткінжек яшына дадына етенде қиылар, меселем, шо кичіліктен шейдіп, еркегі діңлемелі, там, әріңі діңлемелі, ен етмелі, қызмат етмелі, құллық етмелі, шо нялы одаттарлы өсенде, шол еткінжек яшы қиыз етен дедім, оғланлар шол қиыза ервет неметтері, бір хил ервет атнасицеттері, ервет середенде шо нялы болмолым қадып, әлкі қиылар чыдап бөрлер. Осан хәлкі қиыдың оғлан сөйгілісі да, метелім, кәвір ерді шоны сөйгімен мілі ағырда, ұрыван мілі ағатса. Қиыдларым шоны чыдайалар, болия айха ошын ялы олмалдырлы деп. Вот пікреді көрің, нәм чүн шейді, осан дейлі ада, нәм чүн сен шейлі чыдайан, сен ғыр өзіңі уважайын ең мы деп. Сен нәм чүн өзіңі итті сәрәділен ең сәрәділен деп. Нәм чүн себәбі кичілікден біде шон ялы өрөділді. Сен қиызмай, сен значит мал, сен, значит, бірінің құлы, сен, значит, бірінің қызматкәрі, сен бірінің уборщицасы, сен бірінің кухаркасы, шоңнялы, сен діңі үйің ішінде іш едіп, чаға доғырып, әріңі чай кетіріп бермәлі, болы, сен башқада үшін яраң оқ. Сенің абсолютно бұ дүния пейдан йоқ, сен діңі шодатлары башарыян, шодатларыларын соқылып отырмалы үйің ішінде. Ине біде берілен воспитание шоңнялы. Азияда да шөйлі берілі, Индияда да шөйлі берілі, Африкада да шоңя берілі воспитание. Діңе Европа юртларында аялғылары өзіне болуын уважайын ода әдеттелерді. Шөйлі өзің уважа әдетмелі, егер еркек адам, я любой бірі саңа неме ервет атнасы етсетті, шоңа чыдамалды, бірі сені ұрса шоңа да чыдамалды, неме деп, как бы, өзіңі қорап білмеге башармалы дейіп, шоңялық затлар өңірділе западны юртларды. Сіз әдір дейірсіңіз, бә, мәхір сен әхә феминизмін аңарсына етіп сен феминизм өңірдтен, әйттен, бәйттен деп. Забудьте про феминизм. Әлбетті бұл затлар феминизм, еңі, әдір феминизмі елден айырсағым, әдір сіз әне еркек өкмінне да, сіз әдір өзіңізді қиыдың еріне қойып көрім, әдір сіздің сөйгілеңіз ұрса, сіз шоңа чыдармысыңыз? Чыдамарсыңыз да шейлі ме? Пікредесің, какова хрена, оны әмшін мен ұрия деп, шей дейерсіңіз. Я сізі неме сөйгілеңіз, там, бар там он ет, мін ет деп, еңі іш бұрып зады деп, сізі қызматкер хөкмінде ұлан жақ болды, шоны едер місіңіз? Я не думаю. Это просто ғиылы, шон нялы ұзады, кичіліктен шей деп, өрөділіп, өрөділіп, шей деп, еді өтілер. Шо себептен, дейін, сіз өз ғиыз шағылыңыздың өмірін күлетінен, чүнкі сіз оның өмірін күлетінен. Бар боқлық чынымайсам, ен атадан машылая. Ен ата кичіліктен шағылығын шейдіп немесе, қиыз шағасында шейдіп өзі башынан едіп башласа, ана шонда ұжы қиыз шаға өзі ұл олып дәдет етшен соңым, ене де шо дауам етте, башында аға ен атасының үйінде оқыл олы, қызматкәрі олы, соңым өз әрінің үйінде қызматкәрі олып яшы. Осан пікірін айдыван мүлен оқ ачачан, себәбіне әмчін өзіне көңім етен оқ. Себәбі өзіне тұпой пікір етте, мен де тұпой дия, мен де еш сада дүшінем оқ дия нәмчін. Себәбі кішіліктен өрі сен тұпой, сен тұпой, сен тұпой, сен идиотқа деп оңай өріділеді. Шоңялық, әділ жоң үйдіні примой шоңя сөзілер айтмасаларым, шолмани, шолмани да хеммедат. Бір хилі гидлин-гидлин немелер да, бір гидлин-гидлин шол действиялар да атлар білін. Шоңялы пікір, ұжы қиыдың келесіне шоңялы пікір отыруя. Шоң үшін, мен сізді немеді хайшы десім мәледі, қайрат едім, қиыдыңыз етіштіреңіз дедім, бірадырақ бір білем оқ, әділ еркін пікірлі әдіп етіштіресіңіз келмесе де, консервативні етіштірмек істілесеңіз әм, ене бірінің құлы болмауы үшін етіштірмең. Сен бірінің өйіні арасаламалы, сен әріңі діңлемелі, нәм етмелі деп шоңялы әдіп етіштірмең. Деймі өз қиызыңыздың өз пікірі олсын, өз келесі олсын.
şeyle zat öwredin. Sen nämen dogry diýip pikiresseň, şonu et diýip öwredin. Sen hem öz pikirini bölüşmäge başar diýip öwredin. Şoň ýa zatlary öwredin gyzyňyza. O öýüňizde hem onuň o zat o gyzyňyzy erkek dogrunlaryna ýa jigilerine hyzmat etmegi öwretmäň. Sebäbi onuň erkek jigileri dogrunlar diýme özleri etsinler etmeli zatlaryna. Näme üçin onu gyz etmeli hökman? Gyz näme bolan hyzmatkärimi? Olama deň. Olama deň wradym. Osoň şonu diýen size de, gaýrat edin dur gyzlaryňyzdan normal wospitanie berin de, mal wospitanie bermäň. Gyzlaryňyzdan mal ýasamaň. Sebäbi biziň döwür üýtgedi, indi bir türkmenleriň gyzlarynda bir mal bolmasyn da aramyzda biraz bir kellelerek, pikirlerek, bir neme bolsun da, başarsanız da, pul zat, neme pulunuz zatınız bağ olsa da, gıydlanıza biraz nizavisimi bolma üçün bir okudun gıydlanıza, gayrat edip okudun. O zaman eğer yok okutma, pulunuz yok olsa, vazmozlusunuz yok olsa, onda hatta bu hüner bir öğredin. Bir tikinçili öğredin ya, bilem o, bir zatlar öğredin da, gıydınıza, bir iş öğredin. Sebebi neme de, gıyızların durmuşu pul taraftan hem kontrol edilir, katken. Sebebi köp gıyızlar şu nyalı durmuşa da da çıkan son hiç da başarman, hiç da hiç yerde işlemen, dağıt etmen, özlerinde pul olman, öz şu yollaşlarına bağlı olup oturmalı oluyor. O zaman o yollaşlarım onların üstünden izdivat set ya herhil edip de. Yani men öyü pul getiriyen, zaten men doğru biliyen, zaten men kovu biliyen, nemenin, nemeliğin deyip şeyde oturanlar var. O zaman şolam yine de tatalini kontrol olup gitti ya da, öyün içinde de diktatırs da olup gitti ya. Поэтому gıydınızı öğretin, ilk öğretmeli zaten keçi gıydılığınızı özlerine kovunu yetsin. Değil mi özlerinin akıllılığını, oğudunluğunu, neyme kovu adam olup yetişip bilecekliğini bilsinler şolar da. Değil mi başka birine boyun eğmesinler, yine birine hizmetkar olmasınlar. En atasına hormat koysunlar. En atasına hizmet etmek, ete bez problem. Esinler hizmeti çayına mı getirsin, naharına mı getirsin, öğünüm süpürsün. En atanın yönü. Ben ona karşı da, yönü yine birinin, kak bu men durmuşa çıkan son, neyme, vabşi öğünü süpürmesin diyem yok. Sebebi hazır siz men yine daşlap başlamam. Okey, süpürür öğünü, bor kadar edip ne medir, öz etişiyel eder de yönü prosto hizmetkar olmasın da. Yollaşam dengliğine kömek etsin şuna, öyün uğrunda da edilmeli zatları. Eğer kömek etmese de hatta bu odad etmesin de, helak etmesin de, özüne bir uvajenye bolsun halkı gıydın. Şunun için gayrat edin, doğanır, çağılığınızdan, gıyız çağılığınızdan kul yasamağın. Kulluk ideyasını ayrılın yoldan. Öz çağılığınızı, gıyızlığınızı esasanın özlerini uvajat etmeye uğradın. Birincilik bilen. Hiç açan hiç kimin şolara elini kaldırmağa hakkının yokluğuna öğredim. Deve şol katı katı vacip. Biz kızlar bu dünyada urulma üçün, sövülme üçün, ya helak edilme üçün doğulmadık biz bu dünya. Şon üçün gayrat edin. Bu kızlarına da koca, realine koca atlar öğredim de. Hazırlıkça hemen de hoşlaşan kolokolçuya basmağı yattan çıkarmağın, benim programımı, YouTube kanalımı yazılmağım yattan çıkarmağın, yine de gıdıklı temalar gelir. Sağ olun.